Liuz ih hnoi oc, mbuo aengx borqv jienv mingh taux Janx nyei waac gorngv living in the last day, ziangh yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv oc. Ih hnoi benx part 3 fai da'faam ginc oc. Liuz living in the last day part 3 da'faam ginc, Janx nyei waac gorngv, what manner of a person ought you to be? Mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Se gorngv mbuo yiem naaiv setv mueiz nyei nyutc zeiv oc, what manner of person ought you to be? Meih oix zuqc hnangv nor ziangh, meih oix zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei mbuo ziangh taux naaiv, yie gorngv nor, mbuo maaih yietc diemv qiex daic fai nzuonx seix fai naaic yietc diemv qiex hnangv. Yesu daaih fai Yesu mv gaengh daaih naaic, mv maaih haaix nyungc dangv jienv yiem mbu'ndongx oc. Ninh liemh zeih haih daaih nyei. Mbuo hiuv duqv naaic, mbuo zuqc hnangv nor ziangh sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix, mbuo koi mingh oc, 2 Peter chapter 3 verse 10 to 14. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix, mbuo mangc jienv, maaih Ging-Sou deix, mbuo mangc jienv fangx linh guaaic oc. 2 Peter chapter 3 verse 10 to 14. I'm reading from NASB oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, But the day of the Lord will come like a thief, in which the heavens will pass away with a roar, and the elements will be destroyed with intense heat, and the earth and its work will be burned up. Since all these things are to be destroyed in this way, what sort of people ought you to be in holy conduct and godliness, looking for and hastening the coming of the day of God, because of which the heavens will be destroyed by burning, and the elements will melt with intense heat? But according to his promise, we are looking for new heavens and new earth, in which righteousness dwells. Therefore, beloved, since you look for these things, be diligent to be found by him in peace, spotless and blameless. Janx nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo Mienh nyei waac yiem 2 Bide Sou 3 zaang 10 yiemc taux 14 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei jiex nzengc. Yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuqc. Ndau caux yiem ndau-beih nyei yietc nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. Naaiv deix yietc zungv oix hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh, yaac gan longx Tin-Hungh, zuov jienv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, yaac oix zuqc longc hnyouv zoux bun wuov norm hnoi daaih siepv. Wuov norm hnoi lungh zungv oix zuqc douz buov qui nzengc. Yiem lungh nyei nyungc-nyungc yaac zuqc douz buov yuqc nzengc. Mv baac ziux Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau, yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei mienh nyei jauv hnangv. Hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo zuov jienv naaiv deix sic cuotv, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh, yaac caux ninh horpc hnyouv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei hnoi, Ziouv daaih nyei hnoi se siepv nyei. Yie mbuo mv hiuv duqv haaix zanc, mv baac yie mbuo haih ging jienv hnyouv, yie mbuo haih mbungh jienv, haih zuov jienv, Zaangc Diex, haih mbenc ziangx yie mbuo nyei maengc. Dongh yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc, yie mbuo mouz laanh mienh haih longc yie mbuo nyei maengc ziangh weic Ziouv, zoux weic Ziouv. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo haih ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc haaix zanc Ziouv nzuonx, yie mbuo haih mbenc ziangx zuov jienv naaic. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih camv nyei, yie mbuo laaic duqv gorngv yie mbuo ziangh duqv ziex hnyangx, ziex laaic lauh, mv ging jienv hnyouv mv mbungh jienv, ziangh mv hnamv taux hoz nqaang nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, ziangh weic minc zinh hnangv. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ih ndorm yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo zaah mangc taux, mangc buatc mbiuv taux gorngv Ziouv daaih nyei hnoi gengh taux fatv aqv. Mangc taux gorngv daaih taux Ziouv mangc taux yie mbuo zoux nyei gong nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, yiem yie mbuo sienx Ziouv liuz taux dongh yie mbuo nzuonx seix nyei fai taux yie mbuo buangh Ziouv nyei fai, dongh hnoi naaic yie mbuo gorngv mengh yie mbuo zuqc zoux nyei mbuox Ziouv. Dongh mv sienx nyei taux hnoi ninh mbuo zuqc gorngv mengh dongh ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zuqc dingc zuiz, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo haih zaah taux Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gengh mengh nyei mbuox taux yie mbuo, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hoqc liuz, bun yie mbuo gengh haih ei jienv zoux, Zaangc Diex. Mv daan gorngv yie mbuo haiz hnangv, ih ndorm Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex. Mv daan hnangv yie gorngv mv hiuv duqv gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc sic yiem ninh maengc. Maaih deix maaih kuonx hnyouv nyei jauv, maaih deix maaih nzauh, maaih deix youh nzauh, maaih deix maaih baengc, ninh mbuo zueiz jienv naaiv zungv hnyouv mv henh. Zaangc Diex, mv gunv maaih haaix nyungc sic yiem ninh mbuo maengc, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo haih hitv njiec zungv dongh ninh mbuo buangh nyei, ninh mbuo nyiex nyei ga'naaiv hniev naaic ninh mbuo haih bun taux Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv haih tengx ninh mbuo nyiex jienv gauh heng deix bun ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac, bun yie mv pien yaac mv pien Ziouv nyei waac, gorngv zaqc Ziouv nyei waac, porv mengh Ziouv nyei waac, mbuox taux Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo haaix nor ging jienv hnyouv mbungh jienv zuov Ziouv daaih nyei hnoi, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haaix nor ziangh weic yie mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem naaiv da'nyeic Bide Sou oc, da'faam zaang naaiv zoux haaix nyungc mbuo gorngv taux naaiv deix waac oc. Liuz mbuo mangc taux ninh context fai mbuo mangc taux ninh eix leiz naaic, mbuo mangc taux ninh gorngv taux gorngv meih mbuo, meih mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih naaiv deix sic cuotv daaih camv oc. Mienh ninh gorngv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, ninh mbuo gorx-doqc jatv meih mbuo. Ndaangc Bide gorngv dorh jienv yie doqc bun mbuo muangx deix oc. Bide gorngv mbuo zuqc ging jienv hnyouv weic zuqc setv mueiz nyei hnoi naaic maaih mienh camv nyei jatv taux zien leiz nyei jauv. Mv daan hnangv, maaih mienh camv nyei ninh mbuo ki taux Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo gorngv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh mv lauh daaih aqv, Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh mv dauh laih daaih aqv, ziex baeqv hnyangx, ziex cin hnyangx aqv, yaac mv buatc Tin-Hungh daaih. Naaic zoux haaix nyungc naaic Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic hnangv nor? Liuz Bide ninh dau ninh gorngv Ziouv naaic ninh ei jienv ninh laengz nyei waac nyei lorqc. Ziouv naaic ninh ngaih jienv mv gaengh daaih naaic mv zeiz gorngv ninh ngaih. Ninh nyei ziangh hoc naaic dunh yunh. Ninh ngaih jienv ninh mv gaengh daaih naaic daaux nzuonx oc, ninh naaic ninh hnyouv ndaauv bun meih. Ninh oix meih sienx kaux ninh, oix bun meih goiv hnyouv guangc zuiz, oix bun dongh mv gaengh hiuv duqv nyei mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Weic naaiv mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo mingh mbuox mienh bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Wuov nzunc hnoi cuotv taux ninh ziangh hoc oc, ninh daaih. Yiem zaang Ging-Sou naaiv corc mbuo kungx nduqc norm dorngx yiem naaiv zaang Ging-Sou gorngv taux gorngv nqa'haav hingv dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc dingc zuiz ziangh hoc, naaiv lungh ndiev naaiv oix zuqc buov yuqc, yuqc nzengc. Mv daan gorngv buov yuqc hnangv, mv baac buov qui nzengc oc. Yiem naaiv naaic, weic naaiv Tin-Hungh sai zeix siang-lungh siang-ndau oc. Tin-Hungh dingc naaic hnangv nor. Yiem naaiv Bide Sou naaiv dongh mv yiemc nduqc yiemc Ging-Sou ninh haih gorngv taux mbuo yiem nyei lungh ndiev oc. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev ga'naaiv zuqc buov qui nzengc, zuqc buov yuqc nzengc oc. Hnangv naaiv nor mbuo naaic hnangv nor siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv Laauc Yaangh Sou naaic mbuo buatc nyei maaih ziex norm dorngx ninh gorngv taux mbuo, mbuo mangc cing nyei Ziouv daaih taux da'nyeic mv nzunc. Liuz Ging-Sou naaic gorngv taux gorngv heuc mbuo mouz laanh mienh zuqc daux gaux jienv oc, bun Ziouv daaih da'nyeic mv nzunc. Weic naaiv da'nyeic nzunc naaiv ninh gorngv taux da'yietv nzunc Tin-Hungh daaih naaic zoux haaix nyungc oc. Yesu daaih da'yietv nzunc naaic weic njoux mbuo. Mbuo zoux zuiz-mienh oc, ninh zeix mbuo daaih mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh, liuz mbuo zoux dorngc zuiz. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Tin-Hungh bun ninh dorh Yesu Giduc daaih njoux mbuo. Da'yietv nzunc ninh daaih naaic hnangv nor, daaih njoux mbuo. Da'nyeic nzunc ninh daaih naaic daaih dorh mbuo mingh tin-dorngh. Dongh sienx Tin-Hungh mienh ninh daaih dorh mingh tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, siec hnyangx yiem naaiv baamh gen ninh mbuo heuc the Great Tribulation, oix zuqc kouv oc, ninh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei sic. Weic naaiv maaih ziex yiemc Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang da'nyeic yiemc gorngv, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Maaih leiz gorngv siepv-siepv nyei daaih, mv maaih dauh hiuv duqv. Yesu daaih ziangh hoc naaic, liemh zeih cuotv daaih oc, Janx nyei waac naaic, Yesu daaih dorh sienx Tin-Hungh mienh nyei waac naaic, Janx nyei waac, Ging-Sou nyei waac ninh mbuo gorngv daaih benx theology naaic heuc rapture oc. Rapture naaic, Tin-Hungh daaih dorh mbuo mingh tin-dorngh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux daaih dorh liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, 3 hnyangx naaic deic-bung maaih taaih-baengh nyei. Liuz 3 hnyangx nyei naaic mingh wuov douc naaic oc, 3 hnyangx bienx naaic, 3 hnyangx bienx maaih taaih-baengh, 3 hnyangx bienx maaih domh kouv naanc heuc the Great Tribulation. Zuqc buangh zuqc domh dingc zuiz, domh kouv naanc, ziex nyungc hoic. Mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou da'feix zaang mingh taux 20 zaang naaic, mbuo buatc ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv baac dongh Tin-Hungh daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo mangc taux Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, daic mingh wuov deix, se gorngv ih zanc mbuo daic mingh wuov deix oc, zuqc biopv jienv ndau oc. Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic, daic mingh nyei mienh oc, ninh mbuo paan nangh daaih, ninh mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih oc. Liuz Tin-Hungh caux jienv ninh mbuo lingh wuonh daaih, se gorngv ih zanc nzuonx seix ziangh hoc naaic, lingh wuonh mingh tin-dorngh oc, yiem tin-dorngh. Mv baac liuz se gorngv Tin-Hungh daaih nyei da'nyeic nzunc, mbuo doqc taux Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, da'feix zaang, mbuo nyei lingh, mbuo nyei sin duqv paan nangh daaih, mbuo nyei lingh wuonh aengx gapv mbuo nyei sin oc. Liuz mbuo benx siang-sin hnangv nor. Liuz ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo sin duqv goiv yienc hnangv mbuo nqipv m'zing nor, liuz mingh yiem wuov ndaamv-lungh buangh Tin-Hungh. Ninh gorngv jienv mengh nyei yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Wuov nzunc hnoi naaiv yiem Bide wuov gitv lungh ndiev daaih hnangv ih gitv lungh ndiev nor, maaih mienh ki Tin-Hungh camv. Maaih mienh gorngv Tin-Hungh gorngv ninh mbuo daaih, ninh mbuo nzuonx daaih dorh mbuo zuov ndongc naaiv ziex doic mienh, buatc nyei ong mbuo zuov, nyei die mbuo zuov, mv baac nyei doic zuov ndongc naaiv lauh mv buatc Tin-Hungh daaih oc. Bide mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv ninh daaih nyei. Mv baac ninh hnyouv ndaauv weic zuqc bun mbuo maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo hnamv ga'maaih corc Tin-Hungh daaih liuz nor, mbuo mv deix maaih ziex dauh piatv weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo yaac fih hnangv nyei oc, zuqc daux gaux weic bun Tin-Hungh daaih nyei, mv baac fih hnangv nyei oc, daux gaux weic dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun qangx ninh mbuo yaac haih goiv hnyouv guangc zuiz. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, mv zeiz gorngv, o, mbuo duqv daaih nor mbuo duqv mingh tin-dorngh aqv, mienh mv sienx deix sueih binc nor, mv zeiz. Tin-Hungh ninh zeix dauh dauh daaih ninh hnamv mouz laanh mienh, ninh mbuo ganh ginv buoqc zaangc ninh hnangv. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo nyei gong naaic, mbuo zuqc maaih qangx oc mingh mbuox ninh mbuo. Ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc oc, yiem naaiv Ging-Sou bun mbuo. Da'yietv nyungc oc, douc waac nyei mienh gorngv taux oc, Ziouv oix daaih nyei hnoi. Da'yietv mbuo hoqc taux naaic. Da'nyeic nyungc mbuo oix mangc taux mbuo zuqc daux gaux taux Ziouv daaih nyei hnoi. Da'faam nyungc oc, mbuo hnangv haaix nor mbenc fai hnangv nor liuc leiz fai hnangv nor ziangh dongh yiem norm ziangh hoc zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, douc waac nyei mienh gorngv Ziouv aengx daaih nyei hnoi oc, prophecy of the Lord's return. Naaiv yiem wuov da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc gorngv, Bide ninh gorngv, mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Ziouv aengx daaih nyei hnoi oc, Janx nyei waac gorngv the day of the Lord. Naaiv naaic benx ziangh hoc Ziouv daaih dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh nzuonx tin-dorngh. Naaiv Janx nyei waac heuc rapture, wuov joux waac Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc. Hnangv maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo lauh oc, mbuo buatc taux se gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo qiex dangx wuov zanc oc, ninh mbuo lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh qiex dangx wuov zanc naaic ninh mbuo ndortv deic nyuoqc mi'aqv oc, mv maaih diuh norm dorngx yiem, mv maaih diuh norm dorngx mingh, mv zuqc fungx, mv zuqc haaix nyungc. Se gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, weic zuqc yiem ziepc nzaangc jaax dauh jiex zaqc oc, Yesu gorngv, ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov. Weic zuqc yiem wuov Lugaa Sou 16 zaang oc, mv dauh mienh oc, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv oc, qiex dangx fin-mienh dorh ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Dorh haaix nyungc oc? Dorh ninh lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Ninh sin, Ging-Sou gorngv jienv mengh baeqc, ninh sin zuqc biopv njiec ndau. Weic naaiv mengh nyei oc, liuz mv baac yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou gorngv Yesu daaih da'nyeic nzunc, dongh sienx kaux ninh wuov deix caux jienv Yesu daaih. Haaix nyungc sienx kaux Yesu caux jienv Yesu daaih oc? Dongh ninh mbuo daic liuz ninh mbuo lingh wuonh oc, yiem tin-dorngh deix caux jienv Yesu daaih. Liuz Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo nyei sin yiem ga'ndiev ndau oc, dongh nangh ndaangc. Liuz duqv gapv ninh mbuo nyei lingh wuonh. Liuz ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo sin duqv goiv yienc. Mbuo naaic gaax hnangv nor, Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux oc. M'daaih Ging-Sou nor ninh gorngv taux mbuo, ninh longc nie nanv mbuo daaih bun ninh qiex bieqc mbuo, mbuo benx mienh. Tin-Hungh ninh haih zoux nyungc naaiv, ninh qaqv daaih mbuoqc horngh haic yiem naaiv naaic. Mv daan hnangv oc, liuz wuov nzunc hnoi se gorngv ninh dorh sienx Tin-Hungh mienh mi'aqv oc, liuz nor wuov nzunc sienx Tin-Hungh mienh mingh nzengc mi'aqv oc, liuz zengc njiec wuov deix oc. Liuz buo hnyangx naaic ninh mbuo maaih longx nyei oc, caux I^saa^laa^en Mienh nyungc-nyungc maaih longx nyei sic, buo hnyangx bienx naaic. Liuz wuov deix buo hnyangx bienx naaic borqv jienv mingh wuov deix oc, ninh mbuo maaih domh kouv naanc. Ging-Sou ninh gorngv heuc the Great Tribulation. Corc maiv doqc Laauc Yaangh Sou da'faam zaang mingh doqc fai Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc oc, mbuo buatc taux wuov deix domh kouv naanc nyei sic. Mv norm hnoi naaiv mbuo gorngv Ziouv nyei hnoi oc, oix hnangv janx-zaqc nor daaih. Naaiv ninh gorngv taux liemh zeih nyei. Yesu daaih dorh mbuo liemh zeih oc, weic zuqc haaix nyungc? Dongh mienh mv ging jienv hnyouv, dongh mienh mv mbenc ziangx nyei ziangh hoc. Bide ninh gorngv oc, ninh gorngv ninh jangx zuqc naaiv Yesu ganh gorngv oc, jangx zuqc Yesu ganh gorngv. Ninh hnangv nor gorngv, Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou 24 zaang 42 mingh taux 44, ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Naaiv mienh mbuo, ninh gorngv, naaiv meih mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo hiuv duqv Ziouv daaih ziangx nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv haaix hnoi oc. Se gorngv biauv-ziouv hiuv duqv lungh muonz zanc janx-zaqc haaix norm ziangh hoc daaih, ninh mbuo ging jienv hnyouv zuov jienv, maiv bun janx-zaqc bieqc biauv. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Yesu ganh gorngv oc, heuc mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Naaiv naaic Bide ninh jangx zuqc Yesu Giduc gorngv nyei waac oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, ninh gorngv heuc mbuo zuqc ging jienv weic zuqc Yesu daaih nyei hnoi naaic hnangv janx-zaqc nor. Maaih leiz gorngv mbuo mv ging, mbuo mv hiuv duqv nyei ziangh hoc ninh daaih mi'aqv. Naaiv jienv nyei weic naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo yiem Lugaa Sou, yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou, yiem Laauc Yaangh Sou, ninh gorngv jienv fih hnangv nzengc. Yesu daaih nyei hnoi naaic gengh siepv nyei hnoi. Mv maaih haaix nyungc zuqc nqaeqv oc. Yiem zinh ndaangc taux ih zanc, yiem jiu-baang jiez gorn taux ih zanc oc, mv maaih haaix nyungc zuqc cuotv daaih liuz Yesu daaih. Yesu haaix zanc naaic daaih mv duqv nyei, weic zuqc mv maaih haaix nyungc zuqc cuotv daaih liuz Yesu daaih oc. Mv baac Yesu ninh zuov jienv oc, bun qangx mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, bun qangx domh mienh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx kaux ninh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Baulo ninh gorngv oc, Ziouv daaih nyei hnoi lungh ndiev zuangx mienh gorngv oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Taaih-baengh loh, taaih-baengh loh, mv zuqc gamh nziex loh. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc hnangv m'sieqv dorn liemh zeih mun guaax nor, maiv haih biaux maiv ndutv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang da'faam yiemc. Mbuo maaih m'sieqv dorn nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo gorngv, Ov, mangc daaih yungz lorqc, nduoh hlaax nyeic, nduoh hlaax nyeic lungz aqv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv liemh zeih gorngv yungz mi'aqv. M'daaih hnangv nor, mbuo mun mbuo hiuv duqv nyei, mun daaih mv lauh mv lauh yungz aqv. Mv baac yungz norm ziangh hoc naaic haaix zanc haaix dauh mv hiuv duqv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc maaih ziex nyungc mbiuv gorngv taux gorngv lungh ndiev maaih ziex nyungc orqv nyei sic cuotv daaih, mbiuv gorngv Yesu oix daaih aqv. Mv baac oc, Yesu daaih coc mv maaih dauh hiuv duqv. Weic naaiv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv zeiv qiex yaac maaih Tin-Hungh nzatc mbui nyei. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux ninh yiem wuov. Mbuo hiuv duqv mv sienx nyei mienh oc, yiem naaic daaih oc, Tin-Hungh daaih liuz nor, yiem naaic mingh zuqc kouv naanc liuz, nqa'haav 1000 hnyangx liuz, ninh mbuo zuqc dingc zuiz oc, zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc dorh jienv lingh wuonh daaih oc, liuz mbuo nyei sin paav nangh daaih gapv. Naaiv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 16 yiemc taux da'cietv yiemc. Corc mbuo doqc taux naaiv yiemc Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv oc, daic mingh nyei mienh aah, hnangv haaix nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh mengh nyei, ninh gorngv taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi, ninh gorngv wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc mbuo maiv hiuv. Hiuv duqv se ninh ndongc haaix zungv daaih nyei. Ninh ei jienv ninh nyei, ninh ganh laengz nyei waac, ninh daaih ziangx. Maiv gaengh oc, ninh gorngv maiv gaengh daaih maiv zeiz ngaih oc. Ninh mv gaengh daaih ninh zuov jienv bun mbuo guangc zuiz. Maaih camv nyei mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh maaih qangx ndaauv, maaih qangx ndaauv bun meih. Mv baac ninh qangx ndaauv bun meih weic zuqc maaih deix mienh naaiv ninh sienx Tin-Hungh hnangv nor, ninh gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh zoux zuiz, Tin-Hungh guangc nyei zuiz, zoux zuiz Tin-Hungh guangc zuiz oc. Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv bun taux ninh mbuo naaic mv zeiz gorngv bun meih maaih qangx zoux jienv mingh. Hnyouv ndaauv bun meih naaic weic zuqc ninh korv-lienh, ninh hnamv meih, bun meih haih jamv fingx, bun meih zoux dingh dongh meih zoux nyei, weic zuqc mv oix meih daic, bun meih ndortv deic nyuoqc. Ninh nyei qangx naaic hnangv nor bun meih oc. Weic zuqc Tin-Hungh bun meih da'nyeic nzunc qangx, da'faam nzunc qangx, da'feix nzunc qangx, weic zuqc ninh bun meih hnangv nor qangx naaiv mv dungx gorngv take for granted. Gorngv baac baac zoux jienv mingh, maaih deix naaic hnangv nor. Maaih ziex dauh ninh mbuo hnangv nor zoux dorngc aeqv, yie laengz yienc lorqc, yie laengz yienc lorqc, yie laengz yienc lorqc. Mv baac mv gengh ei jienv Tin-Hungh waac yienc. Se gorngv meih Tin-Hungh bun qangx meih, meih gengh zuqc yienc oc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh mv daaih naaic weic zuqc ninh oix bun meih goiv hnyouv guangc zuiz, mv bun meih mingh ndortv deic nyuoqc, oix bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun taux meih oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih nyei hnoi naaic gengh siepv nyei hnoi oc. Hnangv nor nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Da'yietv yietc nyungc mbuo zoux naaic mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv daaih dorh mbuo. Praying for the Lord's return. Naaiv 12 yiemc oc, mbuo mienh nyei waac gorngv daaih nor mv gorngv taux daux gaux, mv baac Ging-Sou Janx nyei waac gorngv taux daux gaux nyei jauv. Ninh gorngv zuov jienv Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi taux. Maaih leiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc. Yiem da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 12 oc. Janx nyei waac gorngv naaic expectation oc, zuov jienv nyei ziangh hoc, zuov jienv Tin-Hungh daaih siemv zuiz nyei ziangh hoc oc. Fangx naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Naaiv fangx naaic hnangv nor, mbuo nyei, mbuo gorngv taux naaic hnangv, naaic mbuo naaic taux naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv nyei, mv baac mbuo zuov jienv oc. Naaiv eix leiz hnangv nor, jiex daaih norm buoqc zaangc nor, nyei die mbuo gorngv ninh mbuo daaih yie mbuo biauv nor, daaih mangc muoz-doic nor, yie mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Ninh gorngv yie mbuo mingh aqv nor, hiuv duqv hnoi ninh mbuo daaih aqv. Mv baac mv hiuv duqv gengh haaix zanc ninh mbuo taux. Liuz ninh mbuo taux jauv ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo mingh jienv aqv, bieqc jauv aqv. Mv baac yie mbuo mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc taux, hiuv duqv yietc gau nor niouv buo norm ziangh hoc sai taux. Mv baac mv hiuv duqv cie zaeqv fai ni, mv hiuv duqv ninh mbuo zuqc dingh hitv kuonx fai ni, mv hiuv duqv. Mv baac yie mbuo ging jienv hnyouv, yie mbuo liuc leiz ziangx yie mbuo biauv oc, zuov jienv ninh haiz gaengh haiz ding dorngc dangh mbui nor, ov, naaic ninh mbuo. Liuz yie mbuo mv zuqc cai gorngv naaic haaix dauh daaih, mv hiuv duqv gorngv, ov, naaic surprise gorngv haaix dauh daaih oc, gorngv, ov, naaic maaih deix mienh hnangv nor, buatc mienh taux nor mbuo mv hiuv duqv mienh daaih liemh zeih japc jung nyei fioux mbuo dorngx weic zuqc mienh taux, ov, hnangv nor, mv zeiz oc. Mv baac ninh mbuo mbuox ndaangc liuz yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo daaih aqv. Yie mbuo ging jienv yie mbuo hnyouv, yie mbuo mbenc ziangx hiuv duqv dingc ninh mbuo daaih nyei, haaix norm ziangh hoc daaih mv hiuv lorqc. Mv baac ninh mbuo taux daaih yie mbuo koi gaengh daaih mbui daaih bun ninh mbuo bieqc daaih longx daaih deix. Fangx naaic hnangv nor nyei, mbuo mv hiuv duqv Yesu haaix zanc daaih oc. Ninh gorngv ninh daaih aqv. Sorng mbuo ging jienv hnyouv hnangv wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn nor, dorh jienv dang mingh yaac dorh jienv youh mingh nor, siang-laangh haaix zanc daaih yaac mv jienv. Ndaamv muonz daaih baac, lungh aav lamh njang daaih baac, weic zuqc mbuo yiem wuov zuov jienv nyei. Mv baac hnangv hngongx wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn dorh jienv dang mingh hnangv youh mv dorh mingh. Ov, taux ndaamv-jauv ndaamv-jung youh nzengc mi'aqv loh, nzuonx mingh lorz youh, bun deix youh mienh mv bun, mingh lorz youh, mingh gorngv lorz gorngv youh, siang-laangh taux daaih piatv mi'aqv. Maaih ziex dauh naaic hnangv nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh nor, daaih gorngv liuz mv deix waac duqv njoux mi'aqv, yie nyei maengc se bingx yie zoux jienv zuiz mingh. Mv baac Yesu aav lamh daaih, ninh daaih nyiemc nyei zuiz hnangv, dongh maaih deix Janx sienx nor daic norm coc se daaih nyiemc, maaih daaih duqv mi'aqv. Mbuo deix baav daic mbuo maiv qangx oc. Weic naaic mbuo ging jienv mbuo nyei hnyouv, zuqc goux jienv mbuo ganh oc. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo hnangv nor mangc taux nyei. Mbungh jienv mienh gorngv ninh mbuo daaih nor, yie naaic yie mv oix yaac mienh daaih naaic yie gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv haaix zanc daaih fai mingh taux haaix zanc hnangv nor, yie mingh huox naaic yie hnangv nor. Yie mv oix jiex gorngv mbuo niouv jienv cie mingh liuz daaih hnamv gorngv maaih mingh haaix norm huox. Yie mbuo biauv naaic mv zeiz hnangv nor, yie mv oix hnangv nor aqv. Mingh haaix ndau naaic yie zuqc fiev jienv yie gorngv, ok, mingh norm ndaangc, mingh norm ndaangc, mingh norm ndaangc. Yie mv oix mingh liuz norm, liuz aengx jiex norm da'goh daic, liuz aengx daaux nqaang nzuonx norm da'faatv daic. Yie naaic yie mv oix aqv hnangv nor. Liuz nor yie mbuo hmuangv doic mingh nor yie fiev jienv naaiv mingh. Liuz wuov nzunc hnoi naaic yie haih hiuv duqv gorngv yie expect jienv gorngv, ok, mbuo mingh naaiv yiem naaiv 30 buon oc, mbuo mingh taux naaiv 40 buon oc, nor mbuo mingh taux naaiv yietc norm ziangh hoc oc, liuz nor mbu'ziex ziex norm ziangh hoc yie nzuonx aqv. Yie oix hnangv nor. Liuz maaih jienv ziangh hoc hnangv nor. Maaih deix nor sueih binc nor mbuo mv mangc mbuo ziangh hoc, mbuo gorngv mingh mbuo nziaauc yietc norm ziangh hoc, mbuo mingh taux ziangh hnoi fai oc. Liuz yiem biauv mienh zuov jienv mbuo mv hiuv duqv. Yie naaic yie mv oix hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Ninh gorngv ninh daaih nyei, ninh mv gorngv taux mbuox mbuo hnangv norm ziangh hoc nor, mbuo daaih ging jienv hnyouv zuov jienv aqc gorngv bun mbuo, mv baac mbuo zuqc mbungh jienv zuov jienv oc. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc daux gaux oc. Mienh nyei waac ninh gorngv zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc zoux bun wuov norm hnoi daaih siepv. Zuov jienv Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo zuqc zoux bun wuov hnoi daaih siepv nor. Corc mbuo doqc taux mienh nyei waac oc, da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 12 yiemc oc, mbuo hnangv nor zoux bun wuov hnoi daaih siepv. Mbuo zuov jienv Yesu daaih ziangh hoc oc, mbuo zuqc zoux bun dongh Yesu daaih hnoi siepv. Mbuo hnangv naaiv zoux duqv bun Yesu daaih siepv. Yesu dingc nyei hnoi naaic maiv haih daaih yienc, maiv haih daaih hiuv mbuo hnangv naaiv haih zoux. Mv baac zorqv mbuo mangc taux Janx-Gikc nyei waac oc. Janx-Gikc nyei waac naaic ninh gorngv heuc spitouo. Maaih eix leiz gorngv mangc mv duqv nzuonx nyei. Naaiv naaic hnangv nor, yie gorngv taux naaiv nor mbuo mangc taux naaiv joux waac naaiv nor mbuo hiuv duqv lorqc, mbuo zoux domh mienh mienh oc. Yie caux yie nyei sieqv dorn mingh diex norm dorngx nziaauc oc. Liuz nyei maa mbuo tengx nyei fu'jueiv mangc jienv yie fu'jueiv wuov. Liuz ninh mbuo laaic duqv gorngv yie mbuo hietc norm daaih dorngx nduoh norm nzuonx aqv. Mv baac zoux gau maaih ziex nyungc nyauv daaih yie mbuo mv duqv nzuonx. Liuz yie mbuo gorngv mbuox nyei maa mbuo, mbuo zuqc yiem hmuangx nyei deix baav 12 norm 6 norm zanc yie mbuo se taux mbuo biauv, heuc fu'jueiv nzuonx aqv, fu'jueiv bueix njormh aqv. Mv baac weic zuqc yie mbuo mingh lauh deix oc, fu'jueiv mv duqv buatc yie mbuo, ninh mbuo zuov mv duqv yie mbuo nzuonx. Heuc ninh mbuo bueix njormh nor, ninh mbuo daaih ziangh muonz mv bueix njormh, zueiz jienv wuov zuov hnangv. Ninh mbuo gorngv mbuox nyei maa mbuo, se gorngv yie mbuo domh mienh mv taux nor, ninh mbuo mv haih bueix njormh, ninh mbuo zuov mv duqv aqv. Ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mv joux waac Janx-Gikc nyei waac hnangv nor ninh gorngv, se gorngv oc, mbuo zuov jienv Tin-Hungh daaih nyei hnoi naaic, mbuo zuqc zoux bun wuov hnoi daaih siepv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc ging jienv zuov mv duqv taux m'hnoi aqv. Mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor nyei, mbuo mangc mv duqv deix mienh taux deix baav ninh mbuo dorh jienv hiuv daaih bun mbuo. Nyei sieqv mbuo ninh gorngv, O, nyei die mbuo mingh nor ndongc haaix maaiz zingh nyeic bun yie mbuo, ndongc haaix maaiz ga'naaiv nyanc bun yie mbuo, ndongc haaix maaiz nyungc bun yie mbuo nyei, zuov mv duqv ninh mbuo nzuonx daaih bun yie mbuo mangc haaix nyungc. Yie mbuo taux daaih ndaamv muonz ndaauv seix ninh mbuo koi daaih mangc gaax yie mbuo maaiz haaix nyungc bun ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei, mbuo zuqc zoux bun hnoi daaih siepv. Mbuo gengh zuov mv duqv taux hnoi daaih. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh daaih ziouc ninh dorh jienv zingh nyeic daaih bun mbuo. Mouz laanh mienh zoux nyei zingh nyeic naaic, yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox zungv ndortv. Hnangv nor ninh gorngv mouz laanh mienh zoux nyei, mouz laanh mienh duqv nyei zingh nyeic. Ging-Sou naaic ninh gorngv taux hnangv nor bun mbuo, weic naaiv jienv haic bun mbuo. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux fangx nyei, mbuo zuov jienv congx naaic gengh mbuo zuov mangc mv duqv taux. Lengc jeiv dongh maaih baengc nyei mienh oc, maaih baengc nyei mienh, yiem sin nyei mienh aah, mbuo gengh zuov duqv taux hnoi nyei, zuov taux mbuo qiex dangx fai mbuo buangh Yesu fai gorngv Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo duqv goiv yienc daaih buangh Yesu. Mbuo a'hneiv gorngv zuov jienv zungv bueix mv njormh, yiem mv dingc hnangv nor. Joux waac hnangv nor eix leiz, zoux haaix nyungc bueix mv njormh yiem mv dingc oc? Sortv meih bueix mv njormh yiem mv dingc nor meih zuqc zoux nyungc. Meih mv haih gorngv yangh mingh yangh daaih nyei fu'jueiv zeiz nor. Se gorngv meih mv haih bueix mv njormh nor, meih fioux meih horngc maah, fioux nzengc daaih dangh meih maa mbuo nzuonx daaih nor, ninh mbuo buatc mbuo dorngx nzengc nyei. Mbuo yiem mv dingc mv haih bueix mv njormh nor, mbuo zoux nyungc maah, doqc mbuo sou fai maah, nzuonx daaih nor meih maa mbuo gorngv meih doqc ziangx sou mi'aqv. Joux waac eix leiz hnangv nor, Yesu daaih mbuo nzuonx nyei ziangh hoc mbuo a'hneiv gorngv mbuo yiem mv dingc, weic zuqc yiem mv dingc naaic mbuo mv duqv gorngv yangh mingh yangh daaih. Mv baac mbuo lorz qangx a'hneiv nyei zuov jienv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo a'hneiv nyei ziangh yiem mbuo nyei maengc, zaah mbuo nyei maengc, liuc leiz mbuo nyei maengc, weic zuqc Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo oix buatc taux ninh hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yie gorngv taux zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi daaih dorh ninh mbuo oc, dorh ninh mbuo mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo mv zuqc nzauh taux naaic. Zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, Ziouv daaih nyei hnoi naaic dorh jienv zingh nyeic daaih bun ninh mbuo. Mv baac dongh gamh nziex wuov deix naaic, dongh gamh nziex dongh ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo daic mingh wuov deix oc, ninh mbuo duqv njien-youh, ninh mbuo nangh ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv, ninh mbuo daic wuov deix naaic, ninh mbuo nangh ndaangc duqv gapv ninh mbuo lingh wuonh. Ziangh jienv nyei mienh duqv goiv yienc daaih benx siang-sin oc. Weic naaiv jienv nyei oc, meih nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic meih mv duqv siang-sin oc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, nzuonx seix ziangh hoc naaic meih lingh wuonh yiem tin-dorngh hnangv. Zuov taux daaih Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, meih nyei sin se daaih goiv yienc daaih gapv meih lingh wuonh se daaih duqv siang-sin oc. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei hnangv nor njaaux taux naaic. Liuz bun mbuo mangc taux naaic oc, wuov nzunc hnoi nor ninh gorngv taux hnangv naaic oc, m'daaih hnangv mbuo baaux nzung nor, dangh mbuo baaux maaih diuh nzung ninh gorngv duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem hnangv norm norqc yiem wuov longh duqv bungx cuotv daaih. Norqc naaic ninh mv zeiz zeix daaih bun yiem wuov longh oc. Mv baac zorqv mbuo buatc norqc bungx cuotv longh nor, buatc ninh mbuo hei gorx ndaix. Mbuo mienh nyei sin hnangv nor weic zuqc zuiz oc, mbuo maaih norm kuqv dangv jienv mbuo oc. Liuz bun mbuo mv haih guqc nyaah oc. Ging-Sou ninh gorngv taux liuz zorqv mbuo nzuonx seix naaic bun mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin oc, mbuo nyei qiex leih mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh oc, dorh Tin-Hungh bun nyei qiex. Liuz mbuo nyei sin ndongc nie nanv daaih mbuo zuqc nzuonx nie mi'aqv oc, biopv njiec ga'ndiev mi'aqv oc. Weic naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx gorngv Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac mingh taux siang-ngaengc waac mouz norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou naaic ninh mbuo biopv fai ninh mbuo zangx hnangv oc. Mv maaih jiex buov yiem naaiv Ging-Sou naaic. Nzunc nzunc yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh mbuo buov naaic benx dingc zuiz hnangv oc. Norm norm dorngx naaic hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo ei Ging-Sou nyei mienh oc, nor mbuo ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac. Se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mbuo mangc taux yiem So^ndom Go^mo^laa zuqc buov weic zuqc ninh mbuo dingc zuiz, ei gengh zuqc buov ninh mbuo dingc zuiz, yiem deic nyuoqc zuqc buov weic zuqc ninh mbuo dingc zuiz. Mv maaih dauh gorngv taux jienv nyei bun mbuo biux mengh taux hnamv naaic, mbuo zuqc zoux daaih ei jienv Tin-Hungh waac. Weic naaiv Ging-Sou ninh njaaux mengh nyei, mbuo nzuonx seix, cuotv seix taux nzuonx seix naaic Ging-Sou gorngv jienv mengh taux deix jauv oc, weic zuqc mbuo nyei sin aengx paan nangh nzunc. Weic naaiv jienv nyei mbuo hnangv nor liuc leiz taux mbuo nyei sin. Yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20 yiemc ninh gorngv, bun cing oc, mengh nyei gorngv taux Yesu ninh oix daaih siepv. Yesu ganh gorngv oc, Yo^han ninh daux gaux ninh gorngv mbuox Yesu daaih siepv deix. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo yaac zuqc daux gaux oc. Yesu ninh hnangv nor gorngv, Yie za'gengh daaih siepv. Yiem Laauc Yaangh Sou dongh nqa'haav laai jiex wuov yiemc Ging-Sou oc, dongh 20 yiemc wuov, 21 nqa'haav laai, 20 naaic nitv jienv nqa'haav laai wuov yiemc. Yiem nqa'haav laai jiex wuov zaang Ging-Sou, yiem nitv jienv nqa'haav laai jiex wuov yiemc Ging-Sou, Yesu ninh gorngv, Yie oix daaih siepv maah! Liuz wuov nzunc hnoi Yo^han ninh daux gaux ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih daaih siepv maah! Ninh daux gaux hnangv nor. Mbuo mouz laanh mienh mbuo yaac horpc zuqc daux gaux, Ziouv aah! Tov meih daaih siepv maah! Lengc jeiv mbuo maaih baengc nyei mienh oc, lengc jeiv mbuo maaih kuonx naanc nyei, mbuo oix Tin-Hungh daaih siepv gorqv. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv oc, dongh maaih mienh camv gorngv gaengh sienx kaux Tin-Hungh, oix ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic jienv nyei oc, Ziouv Yesu aah! Tov meih daaih siepv maah! Mv baac dongh ninh mv gaengh daaih ziangh hoc bun mbuo maaih qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv mbuo oix zorqv qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Da'yietv mbuo longc mbuo nyei nzuih mbuox mienh oc. Da'nyeic mbuo longc mbuo nyei maengc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih qangx mbuo longc mbuo nyei nzuih, mv maaih qangx mbuo longc mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei, mbuo nyei ziangh nyei maengc gauh mbui deix mbuo nyei nzuih gorngv oc. Mbuo nyei nzuih deix baav gorngv mbui gorngv mienh mv haiz oc. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mienh mangc taux mbuo ziangh hnangv nor nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo. Da'faam oc, gorngv taux da'faam nyungc, mbenc jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Mbuo nyei maengc hnangv nor, preparation for the Lord's return. Mbuo hnangv nor mbenc jienv Ziouv zuov oc. Se gorngv meih hiuv duqv ih hnoi benx meih nqa'haav laai nyei hnoi, meih hnangv nor mbenc meih nyei maengc. Maaih camv mienh ninh mbuo mv hnamv taux hnangv nor. Se gorngv ih hnyangx benx yie nqa'haav laai nyei hnyangx, yie hnangv nor ziangh. Ih muonz benx yie nqa'haav laai nyei muonz, yie hnangv nor ziangh. Yie buangh mienh camv nyei oc, buatc ninh mbuo taux mbenc nyei jauv. Se gorngv Ging-Sou mengh nyei gorngv Ziouv daaih nyei hnoi za'gengh siepv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv haaix nor ging jienv hnyouv, oix zuqc hnangv haaix nor mbenc. Ging-Sou gorngv wuov nyungc meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienv. Ih hnoi nyei hoc-dauh hnangv nor, Tin-Hungh daaih siepv, mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienv? Mbuo zuqc zoux haaix nyungc mienv oc? Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 11 yiemc, Bide gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo zuov jienv naaiv deix sic cuotv, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc zoux, zoux cing-nzengc nyei oc. Da'nyeic nyungc oc, oix zuqc maiv maaih dorngx nqemh. Da'faam nyungc oc, oix zuqc caux ninh horpc. Naaiv Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 14 yiemc oc. Zoux cing-nzengc nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv jienv nyei oc, yietc nyungc bun mbuo mangc taux mbuo caux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv fih hnangv naaic, weic zuqc mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei cing-nzengc nyei jauv, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh mbuo funx benx la'hopv nyei sic, benx dongh gamh nziev nyei sic, gamh nziev nyei zuiz, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zoux. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv naaic, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en oc, duqv njoux nyei mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv gorngv mbuo hoqc taux douc waac nyei mienh, hoqc taux Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic, mv zeiz gorngv hoqc liuz mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv hoqc liuz aqv, gaux mi'aqv, bieqc mv bung normh liuz, cuotv mv bung normh mi'aqv, mv zeiz oc. Mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac naaiv weic bun mbuo oix ziangh mbuo nyei maengc, oix ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh waac, oix hnangv jienv Tin-Hungh waac nyei. Mbuo mv zeiz daaih hnoi-hnoi daaih taux naaiv hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, baaux nzung zoux benx leiz. Mbuo daaih naaiv weic zuqc mbuo buoqc zaangc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo ceng ninh, mbuo taaih ninh naaic weic zuqc ninh zic duqv. Liuz mbuo maaih norm hnoi mbuo caux ninh yiem wuov yietc liuz, ih zanc mbuo hoqc ceng ninh, hoqc buoqc zaangc ninh. Mbuo nyei mauv naaic hnangv nor, mbuo mv zeiz benx leiz zoux liuz naaiv gaux liuz loh, cuotv liuz yie hnangv nor ziangh aqv baac. Mv dungx nduov mbuo ganh oc. Kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx hnangv maiv ei jienv zoux. Ging-Sou Yesu ninh gorngv, kungx dongh ei jienv Zaangc Diex za'eix zoux deix duqv yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Mv dungx nduov mbuo ganh. Laaic duqv gorngv mbuo gorngv liuz mv deix waac hnangv, daaih mbuo duqv njoux mi'aqv loh. Mbuo nyei maengc oix zuqc maaih mbiuv gorngv mbuo gorngv deix waac naaic zien. Se gorngv mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zuqc zoux sic mbiuv gorngv Yesu naaic gengh mbuo nyei Ziouv, mbuo mbuoqc ninh, mbuoqc ninh nyei waac. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv Ziouv Yesu daaih nyei hnoi oc, yiem lungh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuoqc nzengc. Ninh gorngv ndau ndau-beih yietc zungv zuqc buov qui buov yuqc nzengc oc. Wuov nyungc oc, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix? Weic naaiv Ging-Sou norm norm dorngx ninh gorngv mbuo oix zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Maaih deix ninh mbuo taux naaiv daaih ninh mbuo gorngv haiz gorngv fongc horc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. laaic duqv naaic mienh gorngv daaih oix longc ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv se gorngv nqa'haav hingv oc, mbuo jiex seix fai mv gaengh jiex seix mbuo yiem coc lungh ndiev nyungc-nyungc zuqc buov qui nzengc, mv maaih haaix nyungc cuotv oc. Haaix nyungc dongh mbuo fungx mingh ndaangc deix haih yiem hnangv. Hnangv nor naaic mbuo hnangv naaiv zoux haaix nyungc? Mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh nyungc yietc diuh maengc hnangv mv lauh jiex. Mouz laanh mienh maaih diuh maengc hnangv mv lauh jiex, mv baac nyungc-nyungc mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic yietc liuz mv jiex. Zoux weic Tin-Hungh naaic yietc liuz mv jiex oc. Mbuo zoux yietc zaanv wuom yiem Tin-Hungh nyei mbuox bun mienh zungv ndortv zingh nyeic. Mbuo zoux weic Tin-Hungh hnangv nor naaiv gengh jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux kuv sic nyei jauv weic Tin-Hungh oc. Siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Nyungc-nyungc jiex nzengc oc. Mbuo mangc taux yietc doic yietc doic jiex nzengc. Mbuo mangc taux maaih ziex dauh butv-zoih mienh hnangv yie longc norm jaa-sic nyei mienh oc. Mbuo maaih dauh ziex dauh zueiz jienv nanv jienv mbuo ga'naaiv longc jaa-sic. M'dauh mienh zinh ndaangc ninh yiem ninh garage zoux duqv norm ga'naaiv dauh, ih zanc maaic bun lungh ndiev buangv nzengc. Haaix dauh mienh naaic longc nzengc deix ga'naaiv, iPad, iPhone, ziex nyungc i buangv nzengc. Mv baac ninh nzuonx seix ninh nyei maengc ninh mv longc zoux yietc nyungc weic jaaix nyei ga'naaiv, weic siou yietc liuz ga'naaiv. Nyaanh maaih siou jienv weic ninh ganh hnangv. Nzuonx seix bun ninh auv, bun ninh nyei company siou jienv hnangv. Mienh nzuonx seix mingh 20 hnyangx mv haiz taux ninh mbuox mi'aqv. Mv baac mbuo mangc taux weic Tin-Hungh nyei mbuox, zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, zoux Tin-Hungh gong mienh, mbatc mbiauz mienh, siou nzou nyei mienh oc, jiex daaih ziex doic mienh. Mienh corc jangx taux ninh mbuo mbuox, jangx taux ninh mbuo zoux nyei sic, weic zuqc ninh mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Se daaih ndongc naaiv lauh ninh mbuo corc jangx duqv ziex cin hnyangx. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv meih nyei maengc jiex oc, mienh jangx taux haaix nyungc meih? Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor ziangh taux nyei aqv. Mbuo nyei biauv naaic mv zeiz yiem naaiv baamh gen oc. Naaiv norm baamh gen naaiv mbuo yiem mv lauh, mbuo baaux nzung oc. Mbuo nyei biauv naaic yiem wuov tin-dorngh, mbuo mouz laanh mienh naaic biaux mv ndutv daic oc. Hnangv nor nor mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx naaic mbuo zungv mv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov yietc liuz nyei dorngx, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem mbuo caamx baav dorngx. Naaic mbuo hnamv zaaic nyei, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh oc. Weic naaiv se gorngv mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Weic naaiv maaih ziex dauh mienh hnyouv yiem naaiv weic zuqc ninh mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, kungx ziangh weic Tin-Hungh haih yietc liuz hnangv oc. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh yaac caux ninh horpc. Mbuo hnangv naaiv yiem ninh nza'hmien zoux cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zoux cing-nzengc. Hnangv nor yiem tin-dorngh oc, zoux mv cing-nzengc hnangv duqv bieqc tin-dorngh oc. Hnangv nor mbuo hnangv nor duqv bieqc tin-dorngh oc, weic zuqc Yesu Giduc. Yesu Giduc dunh yunh cing-nzengc. Ninh nyei cing-nzengc nyei nziaamv mbuo zipv ninh nyei maengc oc, daaih yiem mbuo nyei maengc, ninh nziaamv nzaaux mbuo. Zaangc Diex mangc buatc mbuo, mv zeiz buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux mbuo. Liuz Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, weic naaiv mbuo se daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Weic Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc mbuo zipv daaih, liuz mbuo se daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz weic mbuo sienx kaux Yesu. Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc oc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maengc naaic mv haih maaih zien baengh orn, mv haih maaih zien njien-youh cuotv liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buatc maaih ziex nyungc baamh gen nyei ga'naaiv laaic duqv maaih baengh orn, laaic duqv njien-youh, mv baac ninh mbuo maengc zanc-zanc kungx. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic gorngv, yie duqv naaiv, duqv naaiv daaih nor, dapv nyei hnyouv nor buangv oc. Mv deix ga'naaiv jaa maaih jaa kungx, jaa maaih jaa kungx cuotv liuz Yesu Giduc. Mbuo buatc mienh yietc nyungc mv maaih, mv baac maaih Yesu Giduc maaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih Yesu Giduc maaih yietc liuz nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Yesu juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Naaiv sienx ei oc, sienx hnangv oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ei jienv. Yiem mbuo nyei naaiv mungv oc, zoqc nyei nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mienh hiuv duqv nzengc, mienh mangc duqv nzengc. Weic naaiv jienv nyei mbuo zoux oc, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh hnangv nor zoux, mbuo gengh zuqc sienx ei jienv, mv dungx nduov mbuo ganh. Weic zuqc maaih mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Yesu gorngv kungx dongh sienx liuz ei jienv Zaangc Diex zoux. Mbuo duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en, mv baac duqv njoux mienh zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, weic zuqc ei jienv naaic biux mengh gorngv mbuo sienx deix waac. Zorqv mbuo mv ei jienv zoux naaic, mbuo hnangv nor sienx oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, yie bun mbuo mangc taux mbuo hnangv nor dorh daaih nongx. Mv baac Ziouv, ninh gorngv Ziouv aengx daaih nyei hnoi hnangv janx-zaqc nor. Mbuo mv hiuv duqv norm ziangh hoc, mv hiuv duqv gorngv ninh haaix zanc daaih. Wuov nyungc naaic mbuo laaic duqv mbuo maaih lauh nyei, maaih deix gorngv yie maaih ziangh hoc lauh nyei, yie zoux waaic spin oc. Bide Sou da'yietv zaang naaic ninh gorngv oc, Bide da'yietv zaang Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc hiuv duqv njoux en nyei jauv. Ninh nyei dimh hnangv nor, Bide Sou da'yietv zaang naaic njoux en oc, gorngv taux njoux en nyei jauv. Bide Sou da'nyeic zaang naaic gorngv taux cong-mengh nyei jauv. Liuz wuov zuqc hnoi Bide ninh zunv zunv daaih gorngv, ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Yiem wuov da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 18 yiemc oc. Da'yietv buonv sou ninh gorngv mbuo zuqc hiuv duqv njoux en, hiuv duqv Yesu Giduc. Da'nyeic buonv ninh fiev daaih ninh gorngv mbuo zuqc hiuv duqv maaih cong-mengh, hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh zorpc da'yi nyungc ninh gorngv mbuo zuqc benx doix-dangc nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yaac oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, oix zuqc ziangh maaih doix-dangc nyei maengc. Mv zeiz gorngv yie hoqc duqv camv gorx lorqc mv baac mv ei aqv. Yie haiz mienh zunh nyei lorqc mv baac yie mv ei, yie ganh doqc nyei mv baac mv ei, mv zeiz oc. Bide gorngv naaic mbuo zuqc ziangh doix-dangc nyei maengc, oix zuqc hoqc yaac ziangh ei jienv dongh mbuo hoqc nyei Tin-Hungh nyei waac. Naaic sienx fim maiv dongh naaic oc, mbuo hiuv liuz mbuo ei jienv zoux hnangv nor. Yesu daaih nyei hnoi oc, Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien longc zoux cing-nzengc nyei jauv, zoux maiv dorngx nqemh, zoux horpc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv jienv nyei bun mbuo ging nyei jauv nyei aqv. Maaih deix mienh mbuo mv ging taux ninh mbuo maengc oc, mv mbungh taux ninh mbuo maengc, mv liuc leiz taux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic gorngv taux naaiv mbuo buatc nzuonx seix jauv naaic hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv mbuo zuqc daic nyei oc. Yiem mbuo jiu-baang naaic ninh mbuo gox baan ninh mbuo gengh maaih cong-mengh nyei guai oc. Zinh ndaangc mbuo jiez gorn naaiv ninh mbuo gox baan ninh mbuo gorngv, Ov, haaix nyungc baac mbuo maaiz nziouv gauh zanc oc. Liuz nor yie bieqc jiu-baang hnangv, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mouz laanh mienh zuqc daic nyei. Liuz nor mbuo maaiz nzengc ninh mbuo benv, maaiz nzengc ninh mbuo ndau, maaiz nzengc haaix nyungc liuc leiz ziangx deix oc. Ih zanc naaiv zorqv meih mingh maaiz nor, i gouv meih nzuonx seix meih mingh maaiz nor, gauh jaaix weic zuqc naaic jiepv sic zuqc nongc. Mv baac zinh ndaangc meih liuc leiz ziangx nor, dorngx meih duqv haaix nyungc duqv daaih ei jienv zinh ndaangc meih nyei jauv. Mv deix mienh ninh hnangv liuc leiz ziangx mi'aqv, yietv nzuonx seix nor mienh gorngv haaix dauh tengx gorngv joux waac haih nyei. Mv zuqc maaih diuh nyungc nyauv diuh nyungc nzauh aqv, mbuo liuc leiz youh biauv jauv duqv mi'aqv. Mv baac dongh mv liuc leiz nyei mienh wuov deix oc, yietv nzuonx seix nor, oix zuqc mingh lorz ndau, zuqc mingh zoux janx zoux sou, zoux ziex nyungc zoux nyungc ziex nyungc, aengx zuqc mingh ndau mingh ndau zoux ziex nyungc hoic taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Naaic mv zuqc hoic taux ninh mbuo maengc, mv baac weic zuqc ninh mbuo mv liuc leiz ziangx, mv ging jienv mv mbungh ziangx ninh mbuo hnyouv, liuz ninh mbuo zuqc buangh zuqc deix sic camv nyei hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo buatc taux mbuo mv dungx bun mbuo piatv oc. Naaiv jienv mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, maaih camv nyei Tin-Hungh nyei waac hnangv nor donv nyei lorqc, mv baac mbuo haiz yietc norm-norm, cuotv norm-norm, fai mbuo gengh bieqc taux mbuo nyei hnyouv, nuqv taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux nzengc gorngv, Ei, zeiz nyei. Yie gengh oix zuqc yienc ging jienv hnyouv. Corc Yesu mv gaengh daaih dongh yie nyei maengc dangx nyei ziangh hoc, yie oix duqv buangh Tin-Hungh. Yie gengh hnangv nor ging jienv nyei hnyouv zoux. Fai gorngv yie daaih mv gunv gorngv liuz mv deix waac daaih sienx mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih deix mienh gorngv, Yie gorngv liuz mv deix waac jiex wuom nyei leiz liuz loh. Se gorngv mbuo doqc taux Gong-Zoh Sou, maaih dauh mienh zoux faatv nyei mienh heuc Simon oc. Mienh daaih sienx Tin-Hungh, ninh gorngv ninh yaac oix sienx. Mienh ziemx wuom leiz, ninh gorngv oix ziemx oc. Liuz nqa'haav Bide gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc mietc, weic zuqc meih mauv haic zinh zoih. Oix longc zinh nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv. So mbuo nyei maengc gengh zuqc zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv zeiz gorngv mbuo zoux mv deix leiz hnangv. Mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev, yiem waaic nyei deic-bung, yiem ziex nyungc nyei waaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor simv nqoi mv deix jauv oc, simv nqoi mv deix hnangv nor ging jienv mbuo nyei hnyouv oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv yiem Yu^ndaa 24 yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, kungx maaih naaiv nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh yaac haih beu jienv maiv bun meih mbuo tuix bouc, yaac haih dorh meih mbuo cing-nzengc nyei, njien-youh nyei taux ninh njang-laangc nyei nza'hmien. Naaiv Yu^ndaa gorngv oc, Yu^ndaa 24 yiemc Ging-Sou, Yu^ndaa naaic mv maaih zaang oc, maaih yiemc hnangv. 24 yiemc, Yu^ndaa 24 yiemc ninh gorngv, kungx Tin-Hungh hnangv oc haih beu jienv mbuo, bun mbuo mv tuix bouc, bun mbuo haih mingh duqv taux dongh wuov njang-laangc nyei dorngx, haih mingh duqv taux tin-dorngh nyei. Meih nyei sienx fim naaic haih sienx duqv wuonv oc, haih mingh taux sienx wuonv taux daauh taux mueiz naaic, weic zuqc Tin-Hungh beu jienv meih. Tin-Hungh hnangv nor beu jienv meih oc. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc gorngv oc, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyei nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh beu jienv mbuo longc ninh nyei waac doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo mv nyanc hnaangx yietc hnoi nor, mbuo mangc gaax ndaaih haaix jaic. Maaih deix mienh zungv butv baengc mi'aqv, mv nyanc. Mv nyanc yietc donx zungv maaih deix gorngv m'zing zungv haih hmuangx nyei. Maaih deix mv nyanc buo donx nor duqv nyei oc. Mv nyanc yietc hlaax nyieqc maaih deix naaic. Maaih deix naaic yietc norm buoqc zaangc siec hnoi naaic zungv mv nyanc yietc nzunc Tin-Hungh nyei yungz lingh wuonh nyei hnaangx oc. Hnangv nor naaic meih nyei lingh wuonh hnangv nor mv jaic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv daaih naaiv muangx naaic benx yietc nyungc hnangv oc, benx yietc norm nyei ziangh hoc juangc jienv buoqc zaangc hnangv. Nzuonx mingh mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi lorz qangx daaih. Mv gunv lungh ndorm zanc mbuo maaih qangx jiez sin nziouv mienh lungh ndorm zanc doqc, lungh muonz zanc mbuo dongh bueix hmuangx nyei mienh lungh muonz zanc doqc, lungh aanx zanc dongh mbuo hitv kuonx dingh gong dongh mbuo zoux jienv gong ziangh hoc nyanc hnaangx ziangh hoc mbuo doqc. Hnangv norm ziangh hoc mbuo doqc duqv nyei, mv baac mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Se gorngv haaix dauh mv doqc Tin-Hungh waac mienh naaic, ninh mv haih dorh Tin-Hungh waac daaih yungz ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo yaac mv haih hlo yiem ninh mbuo sienx fim, yaac mv haih maaih sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh. Naaiv naaic Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, ninh gorngv hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei fu'jueiv coqv hoqc hopv nyorx daaih oc, yungz ninh mbuo lingh wuonh. Fu'jueiv yungz daaih i hnoi mv hopv nyorx nor maaih domh sic aqv. Buo hnoi mv hopv nyorx zungv gengh maaih domh sic aqv. Mbuo maaih ziex dauh oc, ziex hnoi mbuo mv hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo laaic deix gorngv yie daaih sienx liuz Tin-Hungh gorngv liuz deix waac, mv doqc Tin-Hungh nyei waac mv baac nyei maengc haih sung nyei oc, mv haih sung lorqc. Doqc Tin-Hungh nyei waac, daux gaux ei Ziouv nyei waac bun mbuo nyei lingh wuonh oc, haih beu jienv Tin-Hungh nyei waac, beu jienv mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo, haih gan longx Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, bun taux yietc nyungc mbuo mv haih njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo mangc taux. Maaih deix naaic mbuo mv zuqc gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo mbuox mbuo fu'jueiv zuqc doqc Ging-Sou, mbuo ganh mv doqc naaic, mbuo hnangv haaix mbuox ninh mbuo? Mv baac mbuo mv zuqc gorngv mbuox, mv baac mbuo muonc mbuo buatc mbuo fu'jueiv jiex jauv, mbuo gaengh mv gaengh guon oc, buatc mbuo koi daaih wuov doqc, buatc mbuo yiem wuov gueic jienv daux gaux, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo longc nzuih nyei, mv zuqc lorqc. Ninh mbuo mangc taux mbuo nyei maengc oc. Zoux haaix nyungc yie mbuo mbuox fu'jueiv daux gaux, weic zuqc yie mbuo jiex jauv buatc nyei maa mbuo koi jienv gaengh, buatc ninh mbuo daux gaux yiem wuov. Mv gunv meih cingx mborqv mun mv haih gueic, meih souv jienv duqv, mbaapv jienv meih coux duqv, mv baac meih caux Tin-Hungh gorngv waac, laengz zingh ih hnoi Tin-Hungh goux jienv meih bun ziangh hnoi bun meih duqv longx nyei, aengx nzuonx naaiv daaih bun meih hitv kuonx nzunc. Meih maaih ziex nyungc laengz zingh Tin-Hungh. Meih doqc taux Tin-Hungh waac weic zuqc meih oix jiez sin daaih meih jangx taux Tin-Hungh nyei waac, meih oix bueix njiec meih jangx taux Tin-Hungh waac weic zuqc meih oix ziux yiez fei fangv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv meih buangh zuqc sic meih haih ginv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz nor meih buangh zuqc sic meih zungv mv hiuv duqv haaix dauh lorz duqv cuotv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc nor. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux Ziouv daaih nyei hnoi dongh maaih mv hnangv janx-zaqc nyei haaix nyungc. Hnangv janx-zaqc se siepv nyei daaih taux oc. Mv hnangv janx-zaqc se hnangv nor. Ziouv daaih nyei hnoi naaic maaih yietc nyungc mv hnangv janx-zaqc oc, se hnangv naaiv. Janx-zaqc naaic ninh mv donv mbuo oc. Ninh mv donv mbuo ndaangc mv baac ninh daaih mi'aqv. Janx-zaqc hnangv nor. Ninh mv donv taux mbuo, ninh oix bieqc mbuo biauv ninh bingx jienv daaih mi'aqv. Ninh ndau mbuo ndau se daaih mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh ninh donv mbuo ndaangc. Ninh gorngv mbuox mbuo, yie mv lauh oix mingh aqv, heuc mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Ninh donv mbuo, ninh mbuox mbuo, ninh mbuox taux mbuo gorngv ninh oix daaih nyei. Janx-zaqc ninh mv mbuox gorngv ninh oix mingh buonc mienh nyei biauv. Janx-zaqc ninh mv horpc zuqc daaih oc. Mv baac janx-zaqc daaih. Janx-zaqc ninh mv horpc zuqc mingh buonc mienh biauv luv, mv baac ninh mingh. Mv baac Yesu naaic ninh horpc zuqc daaih. Horpc zuqc daaih, ninh daaih, daaih bun mbuo duqv zingh nyeic, daaih njoux mbuo, daaih dorh mbuo mingh tin-dorngh, ninh horpc zuqc daaih nyei. So naaiv yaac mv hnangv janx-zaqc. Janx-zaqc ninh daaih zoux hoic oc. Yesu ninh daaih njoux, naaiv yaac mv hnangv oc. Janx-zaqc ninh daaih hoic meih mbuo, luv mbuo, zoux hoic mbuo nyei maengc. Yesu ninh daaih taux bun zingh nyeic dorh sienx Tin-Hungh mienh, ninh daaih dorh sienx Tin-Hungh mienh caux ninh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux. Mv baac maaih nyungc hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo nyei maengc jienv nyei bun mbuo hnangv nor hnamv taux, se gorngv Yesu daaih, mbuo mbenc ziangx fai? Zinh ndaangc mbuo mienh mingh wuic, mbuo gorngv hoqc taux nor, mbenc ziangx fai? Mbenc ziangx fai se gorngv Yesu nzuonx daaih? Mbenc ziangx fai se gorngv lungh ndiev zuqc mietc? Meih mbenc ziangx fai oc? Maaih deix mbuo gorngv, yie mv hnamv taux naaic oc, yie hnamv taux, yie mv baac hnamv taux faix ziangh hoc hnangv nor. Jaa gox jaa hnamv taux faix ziangh hoc naaic yie hnamv duqv niouv cie gaux aqv. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv duqv niouv cie mv hnyouv mv nqaai. Zuqc niouv cie. Duqv niouv jienv cie gorngv, taux Meiv Guoqv deic-bung mv duqv longc auv hnyouv mv nqaai. Duqv longc jienv auv, o, nyei mv duqv fu'jueiv hnyouv mv nqaai. Duqv fu'jueiv daaih, o, nyei fu'jueiv mv duqv dorng jaa liuz nor haih jangx hnyouv mv nqaai. Hnamv dorngc gorx. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc hoic, ziex nyungc waaic. Mbuo fungc mangc mv duqv zuonv duqv taux Yesu daaih nyei hnoi. Yesu daaih nyei hnoi ndongc naaiv longx. Mv baac fih hnangv nyei, Yesu daaih nyei hnoi dongh mv sienx ninh nyei mienh oc, benx dongh gamh nziex jiex nyei hnoi, benx ciouv jiex nyei hnoi, weic zuqc benx dongh kouv naanc, domh kouv naanc, the great tribulation, dongh baamh gen lungh ndiev mv gaengh buatc jiex nyei ziangh hoc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo dongh maaih qiex ziouc mv zaih bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ziouv daaih nyei hnoi maaih mbiuv. Ziouv daaih nyei hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh daaih taux bun zingh nyeic fai dingc zuiz. Ziouv daaih nyei hnoi mbuo hiuv duqv ninh daaih nyei, mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor ziangv. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei. Mbuo zuqc caux Tin-Hungh horpc. Mbuo zuqc ging jienv mbuo nyei hnyouv, zuqc mbungh jienv. Dongh mbuo daaih nyei ziouc mbuo daux gaux jienv, mbuo zuqc longc qangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, bun mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun ninh mv piatv. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, haaix nyungc jaaix jiex mbuo haih bun mienh naaic, mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv, bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix nyungc mbuo haih dorh mingh tin-dorngh naaic, jaaix jiex mbuo ganh hmuangv doic. Mbuo yietc nyungc mv haih dorh mingh oc, mv baac mbuo hmuangv doic sienx Tin-Hungh, mbuo haih dorh jienv mingh. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo faqv, mbuo nyei auv, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix haih duqv caux mbuo yiem tin-dorngh naaic, jaaix jiex bun mbuo, mbuo haih dorh duqv mingh. Mv maaih haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo haih dorh duqv mingh, mv maaih nyungc. Mv maaih nyungc oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi bun mbuo hnamv duqv naaic liuz nor, mbuo mangc gaax, mbuo zuqc longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo maengc hnangv nor zoux, haaix nyungc jaaix bun mbuo, haaix nyungc jienv bun mbuo. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gorngv jienv gorngv meih mv lauh daaih. Yie mbuo hiuv duqv naaic, bun yie mbuo gengh ging jienv hnyouv, mbungh jienv yie mbuo nyei maengc, mbenc jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc Ziouv cing-nzengc. Bun yie mbuo nyie nyei mienh, nzang nyei mienh, bun yie mbuo mv duqv zoux njormh nyei mienh. Njormh nyei mienh oix zuqc nyie daaih. Hnyouv mau nyei mienh oix zuqc fingv jiez daaih, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv, Zaangc Diex. Mv gunv hnangv nor, se gorngv Ziouv mv daaih taux daaih dorh yie mbuo, mv baac yie mbuo nyei maengc yietc hnoi jiex hnoi yie mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Yie mbuo nyei yietc diemv yietc diemv qiex yie mbuo maaih naaic weic Ziouv nzie jienv yie mbuo hnangv. Bun yie mbuo ziangh yietc diemv qiex yietc diemv qiex hnangv yie mbuo tauv nor, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, bun yie mbuo laengz zingh meih haih ziangh meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex. Bun yie mbuo haiz nyei mienh, bun yie mbuo mv dungx gorngv nzuonx mingh gorngv yie mbuo haiz liuz naaic, yie gorngv duqv naaic nyei la'haiz lorqc. Gorngv Ziouv daaih hnangv dongh ki Ziouv nyei mienh zinh ndaangc yiem Bide ziangh hoc nor, haiz gorngv Ziouv daaih, Ziouv daaih nyei lorqc, mv baac mv buatc daaih, yie mbuo baac baac zoux jienv zuiz mingh. Ziouv daaih nyei hnoi ninh mbuo piatv Zaangc Diex, benx bungx sing bungx qiex nyiemv nyei kouv naanc nzauh nyei jauv, gengh hnamv zaic. Zaangc Diex, yiem deic nyuoqc nyei mienh ninh mbuo hnamv taux zinh ndaangc dongh ninh mbuo haih ginv nyei ziangh hoc, ninh mbuo ginv mv muangx Ziouv, ginv mingh deic nyuoqc. Hnamv taux zinh ndaangc mienh donv ninh mbuo nyei, ninh mbuo mv muangx nyei ziangh hoc, hnamv nzuonx Zaangc Diex. Weic naaiv dongh ninh mbuo jangx taux nyei, hoic taux ninh mbuo ganh, gauh kouv jiex yiem wuov deic nyuoqc zuqc douz buov nyei. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo gamh nziex Ziouv, mv baac weic zuqc yie mbuo hnamv Ziouv, yie mbuo se ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, ih hnoi duqv haiz nyei mienh mv zeiz za'bouc ninh mbuo taux naaiv daaih. Ziouv lengc jeiv ken ninh mbuo nzuonx daaih bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac mingh kuinx taux ninh mbuo, orn taux ninh mbuo, fongv taux ninh mbuo, nunz taux ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo zoux ei jienv Ziouv deix, orn jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx gunv zoux jienv mingh, zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Dongh ninh mbuo mv zoux ei Ziouv deix, bun ninh mbuo haih goiv yienc nzuonx daaih mborqv dorh Ziouv nyei waac mborqv njaaux ninh mbuo. Zaangc Diex, gorngv maaih ziex nyungc weic zuqc ninh mbuo mv muangx Ziouv, ninh mbuo zuqc zuqc daic, zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei ninh mbuo maengc. Haih bun ninh mbuo hnangv nor weic Ziouv oix bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex. Ziouv meih cing-nzengc. Meih mv haih souv jienv nza'hmien naaic mv maaih waaic sic, bun yie mbuo ganh haih zieqv duqv Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen.